Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baengc buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv dorc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngx, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buatc, yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv. Hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh. Hnamv taux oix daic yaac maaih noic doqc qiex dangx. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haih ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh nyouc zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maiv sienx fim sienx wuonx meih, maiv gunv COVID-19 nyei baengc weih gormx yie mbuo. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, meih maiv dungx gamh nziex. Yie caux meih yiem gauh longx meih zoux meih nyei Tin-Hungh. Tin-dorngh Diex aac, yie gamh nziex haic COVID baengc. Mienh yaac gorngv haiz COVID gengh hoic mienh daic camv. Ziouv haiz yie hnyouv namx cingx leiz gox Tin-Hungh. Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz tengx yie sienx wuonx meih. Tov Ziouv bun yie maiv sienx fim haih bungx hnyouv meih. Ziouv aac, yie gengh oix maaih sienx fim ganh longc meih. Yie gengh oix ziangh weic meih, yie nyei Tin-Hungh, yaac gueic njiec tov bun yie fingx daaih nitv fatv meih. Tov meih tengx yie haih sienx wuonx Ging-Sou nyei waac. Tin-Hungh nyei qaqv zungv hingh jiex naaiv COVID baengc. Yie ziouc maaih gamh nziex hiuv Tin-Hungh gouv longx, cingx bungx hnyouv Ziouv laaix COVID daaih duqv njien-youh. Yie oix ceng meih ziangh jienv njang-laangc nyei hungh diex. Yie oix taaih meih, yie oix mbuox meih cing-nzengc Ziouv. Tov nanv yie buov yaac ken yie ganh longc meih. Yie ziouc ceng meih Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Yie ziouc ceng meih Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi se dauh dauh longx nyei saah? Hnamv jienv dauh dauh se longx nyei. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zoux 29 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv nzunc se Ziouv Yesu zorc yiem toi nyei m'zing maengh mienh longx. Naaiv se yiem Yo^han 9 zaang 1 taux 44 yiemc. Yo^han 9 zaang 1 taux 44 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv tov Wuonh Ceng fin-saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yesu yangh jienv jauv mingh, buatc dauh yiem toi m'zing maengh nyei mienh. Sai-gorx mbuo naaic Yesu, Sai-Diex aah! Naaiv dauh mienh cuotv seix daaih m'zing maengh, se laaix ninh ganh nyei zuiz fai laaix ninh nyei diex maac nyei zuiz? Yesu dau, Ninh m'zing maengh maiv zeiz laaix ninh ganh nyei zuiz fai ninh diex maac nyei zuiz. Ninh nyei m'zing maengh se weic bun Tin-Hungh zoux nyei sic yiem naaiv dauh mienh nyei sin biux mengh cuotv daaih. Maiv gaengh hmuangx, mbuo oix zuqc zoux paaiv yie daaih wuov dauh nyei gong. Hmuangx yietv taux, maiv maaih haaix dauh zoux duqv gong. Yie corc yiem jienv baamh gen nyei ziangh hoc, yie zoux njang ziux baamh gen. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, ninh tuiv wuom nzuih wuov ndau, caux benx wuom-bamc daaih, nzaatv jienv wuov dauh mienh nyei m'zing, mbuox ninh, Mingh wuov norm Si^lo^am Wuom-Domh nzaaux oc. Si^lo^am wuov norm mbuox nyei eix leiz se Paaiv Mingh. Wuov dauh mienh mingh nzaaux liuz, nzuonx daaih ziouc mangc duqv buatc aqv. Ninh nyei laangz zaangc mienh caux auv-louc buatc ninh tov nyaanh wuov deix, laanh naaic laanh, Naaiv dauh mienh dongh auv-louc zueiz jienv tov nyaanh wuov dauh maiv zeiz? Maaih deix gorngv, Zeiz nyei, dongh naaiv dauh aqv. Maaih deix gorngv, Maiv zeiz, se hnangv ninh hnangv. Wuov dauh mienh ganh ziouc gorngv, Zeiz nyei, dongh yie aqv. Wuov deix mienh ziouc naaic ninh, Aah! Wuov nyungc meih nyei m'zing hnangv haaix nor haih longx, mangc duqv buatc? Ninh dau, Maaih dauh mienh mbuox heuc Yesu, caux wuom-bamc nzaatv yie nyei m'zing aengx heuc yie mingh Si^lo^am Wuom-Domh nzaaux. Yie ziouc mingh. Nzaaux liuz, mangc duqv buatc daaih aqv. Wuov deix mienh aengx naaic, Wuov dauh mienh yiem haaix? Ninh gorngv, Yie maiv hiuv. Ninh mbuo ziouc dorh m'zing maengh longx daaih wuov dauh mienh mingh Faa^li^si Mienh wuov. Dongh Yesu caux wuom-bamc tengx ninh nzaatv jienv m'zing njang daaih wuov hnoi se Dingh Gong Hnoi. Wuov deix Faa^li^si Mienh yaac naaic ninh, Meih nyei m'zing hnangv haaix nor haih longx mangc duqv buatc? Ninh gorngv, Yesu zorqv wuom-bamc nzaatv yie nyei m'zing. Yie nzaaux liuz, ziouc mangc duqv buatc daaih aqv. Maaih deix Faa^li^si Mienh gorngv, Tengx m'zing mangc duqv buatc wuov dauh mienh maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih, weic zuqc ninh maiv ei Dingh Gong Hnoi nyei leiz zoux. Mv baac maaih deix gorngv, Baamz zuiz nyei mienh hnangv haaix nor haih zoux naaiv deix mbuoqc horngh haic nyei ziangh hoc? Hnangv naaic ninh mbuo ziouc bun nqoi mi'aqv. Faa^li^si Mienh aengx naaic nzunc wuov dauh mienh, Ninh tengx meih nyei m'zing longx, haih mangc duqv buatc wuov nyungc, meih gorngv ninh se haaix nyungc mienh? Wuov dauh mienh dau, Ninh zoux dauh douc waac mienh. Zoux hlo nyei Yiutai Mienh corc maiv sienx ninh zinh ndaangc m'zing maengh, ih zanc haih mangc duqv buatc. Ninh mbuo ziouc heuc ninh nyei diex maac daaih, naaic ninh mbuo, Naaiv dauh mienh meih mbuo nyei dorn. Meih mbuo gorngv ninh yiemh toi m'zing maengh dongh naaiv dauh fai? Wuov nyungc, ninh ih zanc hnangv haaix nor haih mangc duqv buatc? Wuov dauh mienh nyei diex maac dau, Yie mbuo hiuv duqv ninh zoux yie mbuo nyei dorn, yaac hiuv duqv ninh cuotv seix daaih m'zing maengh mi'aqv. Mv baac yie mbuo maiv hiuv duqv ninh hnangv haaix nor haih mangc duqv buatc, yaac maiv hiuv duqv haaix dauh zorc ninh nyei m'zing njang. Meih mbuo ganh naaic gaax ninh maah! Ninh hlo aqv. Ninh ganh haih gorngv ninh ganh nyei jauv. Ninh nyei diex maac hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc ninh mbuo gamh nziex zoux hlo nyei Yiutai Mienh. Zoux hlo nyei wuov deix zungv gorngv liuz, haaix dauh nyiemc Yesu zoux Giduc, ninh mbuo oix zunc cuotv wuic dorngh. Weic naaiv ninh nyei diex maac cingx daaih gorngv, Ninh hlo aqv. Meih mbuo naaic gaax ninh ganh maah! Faa^li^si Mienh heuc m'zing maengh zorc longx wuov dauh mienh aengx daaih da'nyeic nzunc yaac mbuox ninh, Meih oix zuqc dorng jienv Tin-Hungh laengz meih kungx gorngv zien hnangv. Yie mbuo hiuv duqv zorc meih nyei m'zing wuov dauh se zuiz-mienh aqv. Wuov dauh mienh dau, Ninh zoux zuiz-mienh zeiz fai maiv zeiz, yie maiv hiuv. Yie kungx hiuv duqv yietc nyungc hnangv. Zinh ndaangc yie m'zing maengh, ih zanc yie haih mangc duqv buatc. Ninh mbuo aengx naaic, Ninh zoux haaix nyungc bun meih? Ninh hnangv haaix nor zorc meih nyei m'zing longx, mangc duqv buatc? Ninh dau, Yie mbuox jiex meih mbuo, meih mbuo yaac maiv muangx. Meih mbuo weic haaix diuc aengx oix muangx nzunc? Meih mbuo yaac oix zoux ninh nyei sai-gorx fai? Ninh mbuo ziouc gorngv doqc ninh. Ninh mbuo gorngv, Meih zoux wuov dauh lov nyei sai-gorx. Yie mbuo zoux Mose nyei sai-gorx. Yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh caux Mose gorngv waac, mv baac wuov dauh lov yie mbuo liemh maiv hiuv duqv ninh yiem haaix daaih. Wuov dauh mienh dau, Naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic. Meih mbuo maiv hiuv duqv ninh yiem haaix daaih, mv baac ninh zorc yie nyei m'zing mangc duqv buatc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maiv muangx baamz zuiz mienh nyei waac, mv baac haaix dauh taaih Tin-Hungh, ei jienv ninh nyei eix zoux, ninh muangx wuov dauh. Yiem zeix lungh zeix ndau cuotv daaih taux ih zanc, maiv maaih haaix dauh haiz jiex maaih haaix dauh zorc yiemh toi m'zing maengh nyei mienh longx, haih mangc duqv buatc. Se gorngv naaiv dauh mienh maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih nor, ninh maiv haih zoux haaix nyungc. Zoux hlo nyei wuov deix dau, Meih zuiz-mienh cuotv seix daaix jienv zuiz hlo daaih, mv baac meih oix njaaux yie mbuo. Ninh mbuo ziouc zunc ninh cuotv wuic dorngh mi'aqv. Yesu haiz gorngv ninh mbuo zunc naaiv dauh mienh cuotv wuic dorngh, ninh ziouc mingh lorz buatc yaac naaic ninh, Meih sienx baamh mienh nyei Dorn fai? Wuov dauh mienh dau, Domh Gorx aah! Ninh dongh haaix dauh? Tov meih mbuox yie oc. Yie ziouc haih sienx ninh. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih buatc jiex ninh nyei, dongh ih zanc caux meih gorngv waac wuov dauh. Wuov dauh mienh gorngv, Ziouv aah! Yie sienx aqv. Ninh ziouc gueic njiec baaix Yesu. Yesu gorngv, Yie njiec baamh gen weic siemv zuiz, bun m'zing maengh nyei mienh haih mangc duqv buatc, yaac bun mangc duqv buatc wuov deix m'zing maengh mingh. Maaih deix Faa^li^si Mienh caux Yesu yiem wuov haiz ninh hnangv naaiv nor gorngv ziouc naaic, Hnangv naaic, yie mbuo yaac m'zing maengh nyei fai? Yesu dau, Se gorngv meih mbuo m'zing maengh nor, meih mbuo maiv maaih zuiz aqv. Mv baac meih mbuo gorngv, Yie mbuo mangc duqv buatc nyei. Hnangv naaic meih mbuo corc maaih zuiz nyei. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx gorngv yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh, yaac benx yiem toi nyei mienh, cuotv seix daaih m'zing maengh nyei mienh nor, maiv maaih haaix dauh haih duqv ninh mbuo nyei m'zing zorc longx aqv. Kungx maaih naaiv nduqc dauh dongh Ziouv Yesu tengx ninh zorc longx wuov hnangv. Ih jaax nyei ndie-sai se maaih camv nyei, guai nyei, maaih banh zeic nyei. Ninh mbuo haih zoux ziex nyungc nyei. M'zing mbuov nyei mienh hnamv daaih maaih camv dauh nyei yaac haih duqv ninh mbuo nyei m'zing zorc longx, weic zuqc maaih ndie-sai camv nyei haih zorc m'zing nyei. Maiv gunv maaih ndie-sai camv nyei haih zorc m'zing maengh mienh nyei m'zing longx daaih, mv baac dongh naaiv dauh yiem toi m'zing maengh nyei mienh nor, maiv maaih haaix dauh ndie-sai haih zorc aqv. Yiem toi m'zing waaic mv baac mbuo hnamv daaih maaih camv nyungc nyei. Maaih deix se gu'nguaaz faaux sin, yietv benx gu'nguaaz hnangv, m'zing waaic mi'aqv. Dongh naaiv nyungc nor, maiv maaih haaix dauh haih zorc aqv. Mv baac maaih deix se gu'nguaaz yiem jienv maa nyei sin se hlo aqv. Ninh mbuo nyei m'zing se maaih nzoih nyei, mv baac laaix maaih ganh nyungc jauv daaih hoic ninh mbuo nyei m'zing mun mingh hnangv. Dongh naaiv nyungc nor, maaih deix ndie-sai yaac haih zorc duqv nyei. Mv baac dongh Yo^han da'juov zaang naaiv dauh yiem toi waaic m'zing maengh nyei mienh nor, maaih deix fin-saeng gorngv hnamv daaih daaix ninh maiv maaih m'zing nganh aqv, weic zuqc ninh faix-faix nyei yiem maa nyei ga'sie m'daaih waaic mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv, dongh naaiv dauh yiem toi maengh nyei m'zing mienh nor, maiv maaih haaix dauh ndie-sai haih zorc aqv. Kungx maaih nduqc dauh hlo jiex wuov dauh ndie-sai se Ziouv Yesu ganh haih zorc hnangv. Za'gengh nor mbuo hnamv taux mbuo ih jaax nyei ziangh hoc nor, maaih ndie-sai camv nyei, guai nyei. Maaih deix yiem toi m'zing maengh maiv waaic jiex jaax wuov deix, ninh mbuo yaac haih zorc duqv longx nyei. Mv baac yiem Ziouv Yesu wuov jaax lungh ndiev nor, da'faanh m'zing maengh nyei mienh naaic maiv maaih haaix dauh ndie-sai lorqc haih zorc duqv longx. Kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv haih zorc duqv nyungc-nyungc baengc. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu caux jienv ninh nyei sai-gorx yangh jienv jauv mingh. Ninh mbuo buatc dauh yiem toi m'zing maengh nyei mienh. Sai-gorx mbuo ziouc naaic gaax Ziouv Yesu, naaic dauh yiem toi m'zing maengh nyei mienh se laaix ninh ganh nyei zuiz fai laaix ninh nyei die maa mbuo nyei zuiz? Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, yaac maiv zeiz ninh nyei die maa mbuo nyei zuiz, yaac maiv zeiz ninh nyei zuiz. Mv baac weic yiem toi m'zing maengh daaih ziouc bun mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh, ziouc haih bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Ziouv Yesu se maiv zeiz gorngv taux ninh nyei die maa mbuo maiv maaih zuiz, yaac maiv zeiz gorngv taux naaic dauh yiem toi m'zing waaic nyei mienh maiv maaih zuiz. Mv baac Ziouv Yesu gorngv taux ninh nyei m'zing maengh se weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Ziouv Yesu hnangv naaic gorngv liuz, ninh ziouc tuiv wuom nzuih naetv jienv nie, caaix daaih aengx nzaatv jienv m'zing maengh wuov dauh mienh nyei m'zing. Ziouv Yesu ziouc gorngv mbuox ninh, Meih mingh Si^lo^am nzaaux meih nyei m'zing oc. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih naaic dauh mienh bungx hnyouv Ziouv Yesu maaih qaqv maaih lingc tengx ninh zorc ninh nyei m'zing nyei fai? Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv hnamv liuz, aav dangh mbuo aengx juangc jienv gorngv oc. Zeiz nyei, mbuo sienx gorngv wuov dauh m'zing maengh nyei mienh bungx hnyouv sueih binc Ziouv Yesu hnangv haaix nor tengx ninh, ninh ziouc ei jienv Ziouv Yesu nyei waac zoux aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu longc wuom nzuih caaix wuom-bamc daaih nzaatv ninh nyei m'zing. Ninh yaac maiv gorngv haaix nyungc, maiv naaic haaix nyungc. Ninh sueih Ziouv Yesu tengx ninh hnangv. Ziouv Yesu longc wuom-bamc nzaatv liuz ninh nyei m'zing, maiv gunv ninh mangc maiv buatc yangh jauv, mangc maiv buatc mingh haaix, mv baac Ging-Sou gorngv taux ninh ziouc muangx Ziouv Yesu nyei waac, ei jienv Ziouv Yesu nyei waac mingh wuov wuom-domh nzaaux ninh nyei m'zing aqv. Weic zuqc ninh ganh mangc maiv buatc, m'nziex ninh maaih mienh ken ninh mingh fai? Mv zeiz nor m'nziex ninh yiem naaic maiv go leih nitv fatv nyei. Ninh ziouc oix lorqc hluo jienv yaac huaax jienv mingh naaic norm wuom-domh, ninh cingx daaih hiuv duqv yiem haaix nyei. Ninh ziouc ei jienv Ziouv Yesu nyei waac mingh wuov Si^lo^am wuom-domh nzaaux. Nzaaux liuz ninh nyei m'zing ziouc longx njang daaih mangc duqv buatc aqv. Ninh nyei m'zing yietv longx daaih, ninh nyei laangz zaangc maaih deix zieqv duqv ninh gorngv, ninh se dongh zueiz jienv jauv-hlen tov nyaanh maaiz nyanc maaiz hopv wuov dauh. Mv baac maaih deix gorngv maiv zeiz. Mv baac ninh ganh ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, ninh gorngv, Zeiz nyei, yie dongh naaic dauh aqv. Ninh mbuo ziouc naaic gaax ninh nyei gorn-baengx, Wuov nyungc meih hnangv haaix nor duqv meih nyei m'zing longx daaih? Ninh gorngv, Ziouv Yesu caaix wuom-bamc daaih nzaatv jienv ninh nyei m'zing, heuc ninh mingh Si^lo^am wuom-domh nzaaux liuz ziouc longx daaih aqv. Wuov deix mienh zimh gorn naaic baengc nyei naaic gaax Ziouv Yesu yiem haaix, mv baac ninh maiv hiuv duqv Ziouv Yesu yiem haaix ndau. Ninh mbuo ziouc dorh naaic deix jauv-louc mingh mbuox Faa^li^si Mienh. Faa^li^si Mienh ziouc aengx jaa daaih zaah naaic naaic dauh mienh aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh peix fuc Faa^li^si Mienh zoux nyei sic. Faa^li^si Mienh caux sai mienh se horpc zuqc benx lingh wuonh nyei mienh. Ninh mbuo horpc zuqc tengx baeqc fingx nyei lingh wuonh henv jiez daaih, Tengx baeqc fingx nyei mienh haaix zanc yaac lingh wuonh henv nyei, tengx ninh mbuo haih nitv jienv Tin-Hungh, muangx jienv Tin-Hungh nyei waac mingh. Mv baac mbuo hiuv duqv Faa^li^si Mienh nyei eix, Faa^li^si Mienh nyei hnyouv se maiv hnangv naaic. Ninh mbuo oix zaah naaic wuov dauh m'zing maengh nyei mienh, naaic gaax haaix dauh zorc ninh nyei m'zing longx. Ninh mbuo naaic gaax tengx ninh zorc ninh nyei m'zing longx wuov haaix dauh. Wuov dauh mienh aengx paan hpei gorngv ninh nyei m'zing duqv zorc longx nyei jauv mbuox Faa^li^si Mienh aqv. Ninh gorngv Ziouv Yesu ceix wuom-bamc daaih nzaqv jienv ninh nyei m'zing, yaac mbuox ninh mingh Si^lo^am Wuom-Domh nzaaux. Nzaaux liuz ninh nyei m'zing ziouc longx mi'aqv. Kungx weic zuqc Ziouv Yesu tengx wuov dauh mienh zorc ninh nyei m'zing maengh longx, weic zuqc Ziouv Yesu longc Dingh Gong Hnoi tengx ninh. Laaix naaic norm dorngx Faa^li^si Mienh cingx daaih maiv a'hneiv. Faa^li^si Mienh cingx daaih oix lorz buatc Ziouv Yesu, oix lorz jauv hoic ninh. Se gorngv mbuo nor, mbuo hnangv gaax, mbuo nyei mienh maaih yietc dauh yiem toi m'zing maengh daaih, ninh yietc liuz mv duqv buatc jiex lungh ndiev. Se gorngv mbuo hiuv duqv haaix dauh tengx ninh zorc longx ninh nyei m'zing nor, mbuo ziangh norm laangz ziangh norm mungv zungv tengx ninh a'hneiv gauh mv fungc aqv. Mbuo zungv oix tengx jienv ninh laengz zingh dongh zorc ninh nyei m'zing longx wuov dauh mienh aqv. Mv baac mbuo buatc jienv cing-cing nyei ei naaiv Ging-Sou gorngv nyei waac, Faa^li^si Mienh maiv maaih hnyouv korv-lienh mienh. Mv baac Faa^li^si Mienh oix mienh taaih ninh mbuo, oix mienh muangx ninh mbuo nyei waac hnangv. Faa^li^si Mienh naaic liuz ninh, Faa^li^si Mienh corc maiv buangv hnyouv. Ninh mbuo aengx mingh liemh ninh nyei die maa mbuo naaic. Ninh nyei die maa mbuo ziouc dau, Ninh benx yie mbuo nyei dorn. Yie mbuo yungz ninh daaih. Yie mbuo dorh ninh hlo daaih. Yie mbuo hiuv duqv yie mbuo nyei dorn m'zing maengh nyei mienh. Faa^li^si Mienh naaic liuz ninh nyei die maa mbuo corc maiv buangv hnyouv. Ninh mbuo aengx daaux nqaang mingh naaic wuov dauh mienh. Mbuo hnamv daaih wuov dauh mienh yaac maiv a'hneiv Faa^li^si Mienh aqv, weic zuqc ninh mbuo naaic ziex nzunc ziex nzunc nyei. Ninh gorngv liuz wuov deix yaac maiv sienx, wuov deix aengx oix naaic. Ninh gorngv liuz wuov deix yaac mv sienx, aengx oix naaic ninh. Faa^li^si Mienh ziouc naaic gaax ninh, Meih hnamv daaih dongh tengx meih zorc meih nyei m'zing longx nyei mienh naaic benx haaix nyungc mienh? Wuov dauh mienh dau, Ninh se benx yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Dongh naaiv norm ziangh hoc m'zing longx daaih wuov dauh mienh, ninh maiv gaengh hiuv duqv Ziouv Yesu se zoux Njoux Ziouv. Ninh kungx hnamv daaih tengx ninh zorc m'zing longx wuov dauh se benx dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh hnangv. Ninh hnangv naaic gorngv, Faa^li^si Mienh aengx maiv a'hneiv. Faa^li^si Mienh aengx gorngv, Ninh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei douc waac mienh, weic zuqc ninh maiv ei Dingh Gong Hnoi nyei leiz. Faa^li^si Mienh aengx gorngv, Dongh tengx meih zorc meih nyei m'zing longx wuov dauh se zuiz-mienh aqv. Duqv m'zing zorc longx wuov dauh mienh aengx dau Faa^li^si Mienh. Ninh gorngv, Ninh se zuiz-mienh fai maiv zeiz yie maiv hiuv. Mv baac yie hiuv duqv yietc diuc se zinh ndaangc yie benx m'zing maengh nyei mienh. Ih zanc yie nyei m'zing duqv zorc longx, yie mangc duqv buatc aqv. Ninh aengx borqv jienv mingh aengx gorngv mbuox Faa^li^si Mienh, Yie zungv gorngv mbuox liuz meih mbuo niaa, meih mbuo aengx oix naaic mbu'ziex nzunc? Meih mbuo yaac oix zoux ninh nyei sai-gorx fai? Faa^li^si Mienh ziouc gorngv waac-doqc bun wuov dauh m'zing duqv zorc longx nyei mienh. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo zoux Mose nyei sai-gorx hnangv. Yie mbuo maiv zoux ninh nyei sai-gorx. Meih aqv, benx ninh nyei sai-gorx. Mienh muoz-doic aac, za'gengh korv-fiqv nyei. Faa^li^si Mienh horpc zuqc zieqv duqv Ziouv Yesu benx Njoux Ziouv wuov dauh, weic haih tengx baeqc fingx nitv Tin-Hungh, weic haih tengx baeqc fingx lorz Tin-Hungh. Mv baac daaux nzuonx Faa^li^si Mienh zieqv maiv duqv Njoux Ziouv, ninh mbuo corc funx Njoux Ziouv benx dauh zuiz-mienh hnangv. Faa^li^si Mienh gorngv, Yie mbuo hiuv duqv Tin-Hungh caux Mose gorngv waac, mv baac naaic dauh lov yiem haaix daaih yie mbuo zungv maiv hiuv. Laaix Faa^li^si Mienh hnangv naaiv gorngv, dongh duqv m'zing zorc longx wuov dauh ninh hnangv naaiv dau Faa^li^si Mienh nyei waac, za'gengh tengx mbuo a'hneiv gau, buangv hnyouv buangv eix hnyouv laangh gau mv fungc aqv. Ninh gorngv, Za'gengh peix fuc haic. Yie nyei m'zing maengh ninh zungv tengx yie zorc longx mi'aqv. Mv baac meih mbuo corc maiv hiuv duqv ninh dongh haaix dauh. Yiem zeix lungh zeix ndau taux ih zanc maiv maaih yietc dauh yiem toi m'zing maengh nyei mienh duqv zorc longx. Se gorngv mbuo porv mengh m'zing maengh duqv zorc longx wuov dauh mienh dau Faa^li^si Mienh nyei waac nor hnangv naaiv. Wuov dauh mienh gorngv mbuoqc horngh haic wuov joux waac se maiv zeiz longx nyei mbuoqc horngh, mv baac dongh gorngv doqc nyei mbuoqc horngh wuov joux waac bun Faa^li^si Mienh. Se gorngv mbuo ei mbuo nyei waac porv mengh nor, ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo Faa^li^si Mienh gengh hngongx daic. Ninh se dongh zoux maanc muotc wuov dauh Njoux Ziouv. Ninh haih zoux nyungc-nyungc sic, ninh haih zorc nyungc-nyungc baengc. Yie nyei m'zing maengh ninh zungv tengx yie zorc longx mi'aqv. Mv baac meih mbuo corc zieqv maiv duqv ninh zoux Njoux Ziouv. Ninh aengx gorngv jienv mingh, ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo Faa^li^si Mienh maiv hiuv duqv fai? Tin-Hungh maiv muangx zuiz-mienh nyei waac. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, Tin-Hungh muangx wuov dauh hnangv. Ninh aengx gorngv jienv mingh, Yiem zeix lungh zeix ndau taux ih zanc, maiv maaih yietc dauh yiem toi waaic m'zing maengh nyei mienh haih duqv zorc longx. Ninh gorngv nyei eix leiz naaiv se dongh naaiv aqv. Yiem zeix lungh zeix ndau taux ih zanc, Ziouv Yesu maiv gaengh njiec baamh gen daaih caux mbuo yiem, cingx daaih maiv maaih yietc dauh yiem toi m'zing maengh nyei mienh duqv zorc longx. Ih zanc Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih njoux mbuo baamh mienh. Yie yiem toi m'zing maengh, ninh yaac tengx yie zorc longx mi'aqv. Meih mbuo horpc zuqc zieqv duqv ninh zoux Njoux Ziouv wuov dauh. Faa^li^si Mienh aengx gorngv doqc ninh, nqemh ninh benx zuiz nyei mienh, maaih jienv zuiz mv baac mingh njaaux ninh mbuo. Naaiv se dongh Ziouv Yesu zoux 29 wuov nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex diuc jauv haih njaaux duqv mbuo, mv baac mbuo oix gorngv taux i nyungc jauv. Da'yietv se mbuo maiv dungx zuotc Faa^li^si nyei nyungc zeiv, maiv taaih Ziouv Yesu, maiv zipv Ziouv Yesu, maiv nyiemc Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv. Da'nyeic se mbuo oix zuotc jienv wuov dauh yiem toi m'zing maengh nyei mienh duqv zorc longx. Ninh bungx dingc hnyouv Ziouv Yesu tengx ninh zorc. Ziouv Yesu heuc ninh hnangv haaix nor zoux, ninh muangx nzengc Ziouv Yesu nyei waac, ziouc duqv Ziouv Yesu tengx ninh zorc ninh nyei m'zing. Ninh duqv ninh nyei m'zing zorc longx daaih, ninh maiv la'kuqv Ziouv Yesu nyei en. Ninh njiec qaqv zoux zorng-zengx bun zuangx mienh muangx, bun Faa^li^si Mienh muangx. Maiv gunv Faa^li^si Mienh maaih qaqv maaih lingc, haih zorqv ninh cuotv ninh mbuo nyei wuic, bun ninh maiv benx ninh mbuo nyei guanh, ninh yaac maiv gamh nziex. Ninh baeng zaqc nyei gorngv taux Ziouv Yesu nyei en, gorngv taux Ziouv Yesu nyei qaqv, gorngv taux Ziouv Yesu nyei lingc, gorngv taux Ziouv Yesu hnamv ninh, gorngv taux Ziouv Yesu korv-lienh ninh, tengx ninh zorc ninh nyei m'zing, bun ninh nyei m'zing njang daaih. Nqa'haav Ziouv Yesu aengx buangh ninh, Ziouv Yesu naaic gaax, ninh sienx Baamh Mienh nyei Dorn fai? Ninh gorngv ninh maiv hiuv duqv Baamh Mienh nyei Dorn dongh haaix dauh. Tov mbuox ninh, bun ninh hiuv, bun ninh haih duqv sienx. Ninh gorngv, Baamh Mienh nyei Dorn dongh caux meih gorngv jienv waac wuov dauh aqv. Ninh ziouc gorngv, Yie sienx aqv. Ninh ziouc gueic njiec baaix Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, mbuo maaih deix benx dorh jiu-baang nyei mienh, maaih deix zoux jiu-baang bieiv, maaih deix goux jiu-baang nyei mienh. Maiv gunv zoux haaix nyungc yaac baac, da'faanh maaih buonc dorh jiu-baang nyei mienh aqv. Mbuo maaih deix ziangh hoc m'nziex mbuo yaac dingc dorngc, mbuo yaac hnamv dorngc. Mienh buatc mbuo zoux dorngc nyei jauv, mienh buatc mbuo zoux maiv horpc nyei dorngx, mienh oix kuinx mbuo, mienh oix zorc mbuo, mbuo yaac ngaengc jienv maiv bun mienh kuinx. Mbuo kungx oix mienh ei mbuo nyei leiz hnangv, ei mbuo dingc daaih nyei jauv hnangv. Mv baac maaih deix mienh dorh Ging-Sou nyei waac daaih zorc mbuo, mbuo yaac maiv ei, mbuo yaac maiv laengz, mbuo ngaengc jienv yiem. Se gorngv doix zuqc mbuo ngaengc mienh kuinx nyei jauv, doix zuqc mbuo ngaengc mienh zorc mbuo nyei jauv nor, mbuo yaac benx naaic guanh Faa^li^si Mienh aqv. Dongh mienh zorc mbuo nyei dorngx, mbuo m'daaih hiuv duqv dingc nyei, mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei doix Ging-Sou nyei nor, mienh zorc mbuo, mbuo maiv ei yaac duqv nyei, mv baac mbuo gorngv longx nyei mbuox mienh duqv aqv. Mv baac se gorngv mbuo zoux nyei sic, mbuo mbenc nyei jauv maiv doix Ging-Sou, mienh kuinx mbuo, mbuo yaac mv bieqc hnyouv, mbuo yaac ngaengc jienv yiem nor, mbuo m'daaih benx hnyouv nzotv nyei Faa^li^si Mienh, benx mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing maengh nyei Faa^li^si Mienh. Mbuo zieqv maiv duqv mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu dongh haaix dauh aqv. Baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo maiv dungx zuotc Faa^li^si nyei nyungc, mv baac zuotc jienv wuov dauh yiem toi m'zing maengh nyei mienh duqv zorc longx daaih ei jienv ninh nyei nyungc, longc hnyouv longc qaqv nyei zoux Ziouv Yesu nyei zorng-zengx bun maanc mienh hiuv. Yesu weic zuiz sienx ninh nyei maengc mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv longc ninh nyei nzangc tengx zuov zuiz-mienh mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, Ziouv dongh Yesu zoux Hungh, ceng ninh nyei nzangc weic nzauh yie hnyouv mbuoqc horngh.